Сахьихь Муслим чохь деана-кх Делан Элчан хьадис, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: أن النبي صلى الله عليه وسلم تلا قول الله عز وجل في إبراهيم صلى الله عليه وسلم. АллахӀан Элчано, АллахӀан пайхамаро, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, АллахӀан дош дийшира-кх ИбрахӀиман хьокъехь аьлла долу. ИбрахӀимас аьллера-кх шен умматан хьокъехь: رب إنهن أضللن كثيرا من الناس، فمن تبعني فإنه مني، ومن عصاني فإنك غفور رحيم аьлла. ХӀай сан кхобуш кхиош волу, я АллахӀ, хӀай сан Дела, цара тилийна-кх дуккха а нах, делахь суна тӀаьхьаваьззарг сох ву-кх, суна Ӏеса хилларг боккъалла хьо гечдеш къинхетаме ма ву, элира ИбрахӀимас. Иштта Ӏийсас аьлларг дийшира-кх Делан Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: إن تعذبهم فإنهم عبادك، وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. Элира-кх Ӏийсас: Я АллахӀ, шен умматан хьокъехь элира цо: Я АллахӀ, ахь царна Ӏазап лахь, уьш хьан лайш бу-кх, нагахь санна ахь царна гечдахь, боккъалла веза сийлахь хьукам нийса деш верг ма ву хьо аьлла. فرفع يديه وقال, ши куьг хьала а дахийтина, элира-кх вай пайхамаро, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: اللهم أمتي أمتي وبكى. Я АллахӀ, сан уммат, сан уммат аьлла, вилхина дӀавахара пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Шен умматана сагатдеш вара иза, шен умматана са хьаьвзира цунна, шен умматах, дерриге а шен умматах къинхетам бар доьхуш вилхира иза. فقال الله عز وجل, АллахӀ Дала элира-кх тӀаккха, веза сийлахь ву иза: يا جبريل, хӀай Жибрил, аьлла, اذهب إلى محمد وربك أعلم، فسله ما يبكيه. ХӀай Жибрил, Мухьаммадан тӀе гӀо хьо, хьан Дела, хьо кхобуш кхиош верг, дика хууш ма ву, делахь ахь хатта цуьнга, и хӀунда воьлху алий хаттахь цуьнга, хӀай Жибрил, элира АллахӀ Дала. Жабраил тӀедеира тӀаккха вай пайхамарна, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, вай пайхамара дийцира-кх цуьнга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша шен умматан хьокъехь сагатдеш, шен умматана воьлхуш хилар. Цул тӀаьхьа АллахӀан герга хьаладелира иза. АллахӀ Дала элира-кх, лекха сийлахь ву иза: يا جبريل, хӀай Жибрил, اذهب إلى محمد فقل, хьо гӀо Мухьаммадан тӀе, ахь ала цуьнга: إنا سنرضيك في أمتك ولا نسوءك. Хьан умматан хьокъехь оха хьо реза вийр волуш ву ала ахь цуьнга. Хьан умматан хьокъехь оха хьоьга сингаттам, гӀайгӀа хьуна хуьлуьйтур йолуш яц алалахь шен элча Мухьаммаде аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна.